La lluvia acá en Estamos Curicó. con Copito y con la corresponsal Marina en vivo y directo para Vivo. Y con el responsable José, que anda grabando Copito. todo. Copito, saluda a la cámara. La lluvia acá en Curicó, nueva piscina abierta, todos disponibles. Los niños 1000 pesos, los adultos 5000. Abierta todos los días. Ya, vamos para. Se puso más fuerte, ya.